ja ma mõtlen , et populaarsust oli ta ka selles mõttes , noh , et umbes nagu . no aga see näiti , selle näiti . Eesti Televisioon , üks vanal oli ja hea oli , kes televisiooni nägid ja siis , kui veel hea antenn oli , siis nägid , kurat seda , Leningradi ka nägi . Soomet nägi , kuidas virsatas , no siin keskesti . Tallinnas oli teine , siin vahest näitas , kuidas ilmu oli . Nägid Soome abisest ka , aga ikka ei saa . Ikka nägid , kui vaatasid Soome . see on ka mingi trikitamine , kuidas nad meie maailma selle teleka sisse trikitasid , ega me oleks muidu me , seda nad tegid , see võis olla lausa mingi planeeriskeem , et eestlased trikitada telekat vaatama . sest sellepärast , et ühtepidi oli see nagu propaganda ja värk ja teisipidi tegid selle niisuguseks , oo , me tahame ise vaadata , hullu , nüüd saame suurtele infole ligile . jube infole ligi saame küll , kui nad ei näita elementaarseid asju ka seal nagu . Ameerikas oli telekas oli juba ennem teist maailmasõda oli . ja vaata , mismoodi nad välja tulid alguses . no eks nad olid ka niisugused tüsiksed , tikutootjad olid , ikkagi oli olemas . televisioon oli , sõja ajal näidati sõda , rinde operaatorid ja juba näidati mustvalge , noh , värvedega . aga mis meil tuli , mis aastal , 50 ? ei , see võib tulnukate mõttes olla küll mingis suures plaanis , vaata , see läheb , tegelikult on ju , sul on vaja inimesi , kui sul on mingi niisugune vahend , et kui inimesed vaatavad seda , nad hakkavad nii mõtlema , noh , see on nagu paned reklaami inimesele tuppa kuskil , eks , pidevalt , paratamatult see mõjutab 6 miljardile inimesele . noh , ja samamoodi , kui sa paned selle teleka siia , siis kui nende jaoks on ükskõik , mida nad seal näitavad , 40% ulatuses reklaam , kas see siis on filmina pandud reklaam või mingisugune ideoloogia , mida jahutakse , mida neil oli vaja tegelikult üldse , et ta kostaks sinu toas , mitte ei olnud vahet see , et see on reaalselt , nad kaks inimest oleks seal omavahel tahtnud rääkida seda , mitte selles polnud küsimus , vaid lihtsalt , et kellelgi , neil on vaja , et see 6 miljardil inimesel paar korda aastas vähemalt niisugune jutt korra käiks toaksest läbi . siis , et need teleka inimplaneedi sisse saada nagu , siis see võib küll niisugune trikitamine olla , et ühesse riiki paned , teise ei pane , teed mingeid virtuaalseid keelamisi , et siis ärgitada nagu ise , nagu inimesed tõmbaksid ise endale seda jama kaela , vaata . Tegelikult peaks kaitsma ennast nagu  noh , et ja niimoodi promotakse ja samal ajal teiselt poolt promotakse nagu , et oo , kuule , see on väga praktiline , saad igast vajalikku asju siia panna , kõik saavad vaadata , informeeritud olla , saavad targemaks , harituks . aga siis lõpuks on ikka nii , et see põhieesmärk , selle külge nagu naelutatakse , sest sinna pannakse sõltuvust tekitavad aineid sisse sinna telesaadetesse . aga need saated , mis on nagu targasti ja ausalt tehtud , nendel vaatajaskond on ainult see üks ja sama vaatajaskond , kes on , kes vaikselt välja sureb  kui ta eriti palju peale ei kasva , sest need noored , kes seda tahaksid vaadata , need tarkusaated , kes vaatavad , need on nii hing on nii karastamatu , noh . ja nad näevad niisuguseid jubedaid tõdesi ja raskeid arusaamasid tuleb , et neil läheb hing nii katki , nad jälle teistpidi ei vaata edasi , noh . ja siis on väga vähe jääb neid järgi , kes seda selgemeelselt ja rahulikult vaataksid ja peale teevad või midagi , mis iganes pidi keegi saab  mõni on kristlik ja mõni on maamees ja vaatab neid tarku saateid ka . ja ülejäänud jama ei vaata . aga suures osas küll planeedi jaoks tundub see olema praegu suht laastav on see kõik see meedia , noh . et siin oleks üldse parem , kui oleksime kirjaoskamatud olnud peaaegu , oleks peaaegu parem olnud Eestil  aga noh , kuna me siis võtsime selle jama ette , ära õppisime selle kirjakeeles , hakkasime rääkima , siis me peame kogu ülejäänud rahvale ka selgeks tegema , kuidas nad selle kirjakeelt kasutavad ja milleks . sest muidu me siin , muidu me hakkame siin , nemad tulid mõtlesid ise kirjakeele ka mingil põhjusel välja , sellega , et oma arust meiega suhelda , noh , ega kui nad siia mingi suhtlus , kuidas see keelte sassi ajamine äkki on midagi pidi kaudselt seotud siin ka selle asjaga . suur lugu , kus piiblis mingi lugu aeti keeled sassi , niisugune veidralt spetsiifiline lugu . siin on jah . kas siis , kui minul , mina arvan , telekasse saab palju tarku asju panna , lihtsalt seda peab natuke arendama seal